in places where you see freedom of religion muzzled or restricted, the studies show, you know, that correlates with a much greater propensity for violence, for social conflict in the first instance, and for violence. So, you know, we live in a world right now of more conflict than at any time since the end of the Cold War. I think that has snuck up on people, just how many conflicts are out there. Of course, the front page conflict of Putin's invasion of Ukraine. But, you know, again, in low-key ways, sometimes low-key insurgencies, often with religious targeting as a feature of that. So if we can work upstream together, you know, through the kind of interfaith dialogue we do, or in contesting restrictions on religion, or in bringing communities together, or in USAID's case, one of the most incredible things we are fortunate to do, in addition to having programming that supports religious freedom, is to be able to call on religious leaders to exercise that freedom on behalf of broader development and humanitarian challenges. And so the other sort of bookend to my Bosnia experience, which was so powerful and got me motivated to try to pursue, you know, a career in public service ultimately, and to be able to do something. Ba, hrơi anai mơ̆ tơ hrơi kơ tơlơi ur krao. Anŭn čih tơ anai kơ pul đaŏ blung hlâo. Dŏ čih đaŏ tơ ala čar Thái Lan. Tơ hrơi ur krao, hrơi 2 mlan 2 thŭn 2001, hrơi 2 mlan 2 thŭn 2023. Snăn jing bruă anai jing mơi thâo kơnơ̆ng ơi khua drơi mơčăm. Tơdah hlâo ơi khua drơi mơčăm anŭn drơi ƀuh Phạm Nhuăl. Lĕ Phạm Nhuăl lĕ anŭn drơi ƀuh anŭn Sơrkơk. Phạm Nhuăl anŭn sĕ jang tiểu sử ñu năm 1975. Anŭn Sơrkơk anŭn jing anŭn ăt 75 ƀiădah ñu rơngiă mơ̆ng thŭn 2019. Lĕ ñu rơngiă lĕ anŭn anai sĭn čơtŏ tui sĕ drơi ƀuh ơi khua drơi mơčăm. Anŭn tơlơi ƀuh. Ƀiădah tơnap anai drơi ƀu thâo krah lĕ pô ôh. Snăn tơlơi kâo pô jing ƀiă lah dŏ ti Sông Hinh Phú Yên. Jing kơ pul anai, jing kơ pul đaŏ blung hlâo, jing kŏm jing. Tơdah kơ tơlơi hrơi 2 mlan 2 anai, brơi ayŏng adơi thâo. Mlŏh ayŏng adơi ƀu thâo ôh, đa ayŏng adơi lĕ anŭn yua tơ chủ đề anai, ƀu thâo krah chủ đề anai, ñu lĕ chủ đề ƀu thâo thâo tơ ôh. Snăn kâo pô tơ ƀu khĭt Sông Hinh Phú Yên. Hlăm anŭn jing thŭn 2002 mơi đaŏ, lĕ anŭn tơlơi tơ jă ngă sat anai pô hlăm anŭn mơ̆. Kâo ƀuh sĕ si Ama Ni, Ama Lĭ, Ama Lĭ ñu ƀuôn Jiêm, ƀuôn Li Jiêm. Arăng mă krư̆ mơ̆n. Lĕ anŭn sĕ si kơpă Y Kô̆, Ama Sama dŏ ti ƀuôn Thô, thị trấn Hai Riêng, lĕ anŭn Ksơr Y Jŭ, Ama Hiam. Ñu hrơi tơ Thái Lan lĕ. Lĕ anŭn ƀuôn khĭt Sông Hinh, sĕ si lĕ mơ̆ Y Um. Ñu hrơi tơ Thái Lan lĕ. Lĕ anŭn lĕ mơ̆ Y Ki. Ênuk anŭn tơlơi ngă sat truh. Lĕ anŭn ti ƀuôn Thu, mơ̆ dua čô Y Blông. Ama Thŭn, Ama Thŭn mơ̆ rơngiă mơ̆ rơnai mơ̆. Lĕ anŭn mơ̆ Ama Phương Y Ku. Tơnăn. Lăm jih jang drơi ƀuh anŭn jing drơi ƀuh tơlơi drơi ngă anŭn, čĕk tơlơi drơi ngă anŭn, mĭn dah anŭn thŭn 2001 anŭn, čang tơlơi ur deo, čang mơ̆ tơlơi ngê, tơlơi đăp năng, ƀu thâo ôh, đa krư̆ tơ Hà Nam, đa krư̆ tơ Thanh Hóa, đa krư̆ tơ Đà Trung, đa tơ anai dih, tơlơi anŭn drơi ênguôt snăk. Đa mơ̆ pô rơngiă, ƀă săm nă war, drơi rơngiă, ƀă rơnăk. Ƀiădah jih jang bruă anŭn tơ ƀuh ti hlâo dih khŏm kơnăp ngă bruă tơlơi mơ̆ trách nhiệm mơ̆ jơ̆ lĕ. Si thiếu trách nhiệm, tơlơi trách nhiệm tơ. Mơ̆ ung, mơ̆ ung kơ nă krư̆ đăl, ƀiădah mơ̆ nă kơ tŭ sang ti mơ̆ trách nhiệm nă čuă sĭn mơ̆n blang mă čih ăp ar ti ƀơi tui thư. Thư từ jơ̆ tơ. Ăn ui, mơ̆ ôh, tơnăn yơh. Drơi ƀuh anŭn mơ̆ng thŭn 2001 truh kơ anai lu tơlơi anăk Đêga drơi kơjăp bla mơ̆ song dŏ rŭ mơdơ̆ng tơlơi ƀu hưn dah ôh tơlơi anăk Đêga drơi anai. Anŭn tơ anai kâo čang ră tơlơi Yuan biă, Yuan biă kâo tiểu sử tóm tắt về vấn đề Yuan biă trước năm 75 và sau năm 75. Tơlơi anai jing kâo năm 75 anŭn jing kâo mrâo kiăng, kâo ƀu thâo ôh lăm jih jang bruă anŭn kâo tiểu sử anŭn či kâo hmư̆ săp mĭt wa khua mơdôn ƀuôn sang drơi lĕ tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Yua dah kâo anai jing 41 thŭn laih. Snăn kâo čih tơlơi Yuan tơlơi pap. Snăn kâo čih ngŏ anai, tôi xin giới thiệu tóm tắt sơ lược về năm, trước năm 75 và sau năm 75. Kính thưa quý vị và toàn thể, có nghĩa là kâo hưn dah jih jang toàn thể thế giới và mơdah toàn thể chúng ta bên này. Snăn chắc chắn quý vị và toàn thể được biết đến và được nghe nói rất nhiều lần về vùng đất Tây Nguyên của chúng tôi, đặc biệt là năm tỉnh Tây Nguyên, phải không ạ? Tơlơi anai arăng mơ̆ mơ̆ lă ôh, năm tỉnh Tây Nguyên thuộc về vùng đất anăk Đêga đây trước năm 75. Si ngă, năm tỉnh Tây Nguyên là vùng đất và lãnh thổ của người Đêga của chúng ta. tức là trước năm 75. Vùng đất và lãnh thổ đó không phải là vùng đất và lãnh thổ của người Cộng sản Việt Nam. Như vậy, Việt Nam như ngày hôm nay đâu. Thưa quý vị và toàn thể, thưa quý vị và toàn thể, tôi nói cho quý vị biết, trước năm 75, năm tỉnh Tây Nguyên là vùng đất và lãnh thổ của người Đêga của chúng ta, hoặc là chúng tôi, chứ không phải là vùng đất của người Cộng sản Việt Nam như mọi người nghĩ đâu. Lu mơnuih pơmĭn, ñu laĭ anŭn lŏn Việt Nam, lŏn Đêga Tây Nguyên ñu laĭ lŏn Việt Nam. Ih lăng, ih lăng Google, search Google, mơ̆ ƀuh lŏn Đêga đôč ôh. Ñu tính năm 75 đôč. Tơlơi anai kâo laĭ anai là ayŏng adơi ta có thể hiểu. Snăn sau 75, từ ngày 30 tháng 4 năm 1975, năm tỉnh Tây Nguyên này hoàn toàn rơi vào tay Cộng sản Việt Nam. Lý do hơget, lý do anăk Đêga Tây Nguyên ta mă kơngan phung Yuan kơnuk kơna Cộng sản mŭt hlăm bản đồ sang ta. Rơnŭk anŭn Mi, rơnŭk anŭn Prăng. Čang rŭ mơdơ̆ng jing anăk Đêga ta, ñu laĭ là chống Mỹ chống Pháp, tơdah chống Mỹ chống Pháp, ñu chống pơ anŭn dih, pơ Hà Nội dih. Mi Pháp nao Hà Nội dih, ñu chống anŭn Tây Nguyên ta, ñu plư. Yua dah čă anai hĭn anai, anăk Đêga ta mă bruă kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Sĭ lŏn ia ta. Lĕ mơ̆ng anăk Đêga ta rŭ, sĕ sĭ mơ̆ng lơi Phạm Minh Nhuăl, lĕ Sơrkơk, ƀuh mă. Phung anŭn yơh, phung ngă kơnuă anŭn yơh, phung ngă asâo anŭn yơh. Kơ jing. Hrơi sa hrơi adai sĭt ñu jing, tơdah drơi mâo tơlơi dưi, hrơi adai ta hrơi phat kri ñu. Lý do nguyên nhân Yuan pia anăk Đêga drơi ngă tay sai cho Cộng sản Việt Nam. Cho nên đất nước của người Đêga của chúng ta hoàn toàn rơi vào tay Cộng sản Việt Nam cho đến ngày hôm nay. Thưa quý vị và toàn thể, snăn ƀuh tơgŭ anai dơ̆ng, nhưng đến ngày 2 tháng 2 năm 2001 là năm vùng đất Tây Nguyên này hoàn toàn có dấu hiệu phục sinh. Tại sao có dấu hiệu phục sinh? Bởi vì năm 2001 chúng ta ur rêu, từ năm 75, 30 tháng 4 cho năm 75 dŭm gần 26 năm. Kret mơ̆ ƀu sŏng lên án ôh, mơ̆ ƀu sŏng pơkơdơ̆ng, đến 2001, năm 2001 đó là riêng về nộp Pleiku, còn Đắk Lắk thì ngày mùng 3 tháng 2 năm 2001 yơh mơ̆. Snăn drơi ƀuh kơ vấn đề tăng dơ̆t lĕ ƀiă Yuan pia tiểu sử tóm tắt, ayŏng adơi ta có thể thâo. Anŭn drơi ƀuh im lặng một thời gian tới 25, 26 năm. Anŭn hĭn có dấu hiệu ñu pia phục sinh, có nghĩa là drơi čang mâo lĕ Đêga. Nhưng hoàn toàn sự phục sinh đó chưa được, nhưng mà chắc chắn sau này sẽ phục sinh. Anŭn yơh kơnuk kơna Cộng sản ñu huĭ tơjuă ngă sat anăk Đêga drơi. Ñu brơi drơi đaŏ ôh, ñu brơi drơi hyu ya ôh. Thậm chí ngă hră passport anai lĕ anai anŭn dih ƀu brơi, thậm kâo pô ngă hră passport. Ñu huĭ ôh, ñu laĭ kâo liên quan năm 2002 leh. Ñu pia sa čô mơnuih soh leh. Snăn či jang ƀing khăp iêng. Kâo čang hưn đă ƀiă kơ tơlơi tiểu sử. Ƀiă dah či ñu laĭ, ñu ƀuăn ñu hư̆, ñu laĭ mă lŏn anăk Đêga drơi 40 thŭn đôč, anai dŭm 48 năm. Tính từ năm 1975 đến năm 2023, ngày 30 tháng 4, nếu mà ngày 30 tháng 4 năm 2023, giáp tức là 48 năm leh. Ñu čang brơi wĭt lŏn ala drơi ka ƀu wĭt ôh. Anŭn anai hĭn sĕ ai khua drơi mơčăm nao tơ Washington DC hrơi anai. Dih anŭn ñu nao leh mlan 6 hrơi 28. Thŭn 22 nao săp blư̆ leh, anai nao săp blư̆ lŏ. Leh anŭn kơpul anŭn nao anŭn mâo mơ̆ kơpul Y Ñŭk, leh anŭn kơpul Y Glưn nao mơ̆. Djru anăk Đêga drơi lăm deh sĕ sĕ aga. Ƀơi čih čang drơi mâo thâo ôh bruă anŭn ăt nao kơ Đêga. Ru bruă anăk Đêga drơi mơ̆. Pô nik ñu phung sĕ sĕ ai khua mơčăm. Mă Čun, leh mă Sơjăn, leh Čun ƀing ñu pă čô nao. Hrơi anai mơ̆ dah hrơi mơgi ñu wĭt. Anŭn čih čang bruă anŭn drơi kơ ƀuh anŭn. Phung anŭn ñu gir, čang pơklaih drơi hlăm tơlơi ngă hlŭn ană kơ anăk Đêga, kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ čang ngă hlŭn ană ôh, drơi ƀuh leh, rơnŭk phŭn dô Yuan pia trời sinh voi sinh cỏ, anai ƀu mâo lŏ ôh. Lơ dih sĭt tơl voi lŏ, lơ dih anŭn Aê Diê hrih lŏn, hrih mơnuih. Anai hĭn mơ̆ mâo lŏn ôh, lŏn ngă ƀơ̆ng ôh. Anai drơi, Yuan pia trời sinh voi, mơ̆ sinh cỏ mâo ôh, lŏn mâo ôh. Sĭt ngă lŏn anai mâo. Lĕ jih leh thŭn 1000, ñu tuyên bố ngày 30 tháng 4 năm 1975 anŭn. Yuan mă jih leh lŏn drơi. Drơi jing hlŭn ñu, jing laĭ ñu, ñu laĭ snăn, ƀiă drơi ñu mâo thâo laĭ ôh, ñu laĭ anŭn ană con dân ñu pia. Con dân có nghĩa là hlŭn. Tại drơi là một dân tộc thiểu số ñu laĭ drơi. Nhưng trong đó anăk Đêga drơi dŭm 30, 53 dân tộc, ñu có một dân tộc ñu được đa số. Tất cả Việt Nam thế này, bởi Việt Nam ñu mâo 54 dân tộc. Anŭn drơi ƀuh anŭn jing tơlơi anai jing ai khua mơčăm jing đấu tranh. Drơi tơ anai đấu tranh mơ̆, leh anăk Việt Nam đấu tranh mơ̆, čang pơklaih. Lui ngă hlŭn ană Cộng sản kơ Yuan tha anai ƀuh. Kơ Yuan lŏn ană mâo mâo leh anai, ñu ƀu cưỡng chế đất đai lu anŏ, lu gơ̆ lu anŏ. Ƀu mâo lŏn lŏ. Leh anăk Đêga drơi anai ƀuh anŭn amĭ arăng leh, ama arăng leh, amĭ ai arăng leh nao tơ Bình Dương, Đồng Nai anai mă bruă công ty. Ƀu mâo bruă mă lŏ. Anăk Đêga drơi mâo chứng khoán anai, mâo tài khoản mâo mâo. Kơnơ̆ng lĕ, ñu pia anŭn tài sản duy nhất, anăk Đêga ta kơnơ̆ng lŏn ană đôč. Lŏn ană mă čih tơ mâo lŏ. Lŏn ñu mă ñu thu mă lŏn ñu sĭ kơ doanh nghiệp mơkăn. Một lớp ñu sĭ hua Anh Gia Lai. Tơ ƀuh leh Việt Nam anŭn, trùm nhất là phung Anh Gia Lai. Leh anŭn hĭn ñu sĭ kơ anŏ pô mơkăn lŏ, ñu mă thu ñu mă. Ƀuh mơ̆, ñu lợi dụng chức vụ, quyền hạn. Snăn kâo ƀuh. Anŭn bruă anai hrơi anai jing kâo mâo cơ hội kâo čang đĭ lĕ biă kơ tơlơi anai. Ơ jih jang ƀing khăp kơ biă. Snăn kơ mông anai jing kâo mơdưh leh, anai kâo kơ pô djă djă lŏ, nao djă lŏ. Snăn jih jang tơlơi anŭn, drơi ƀuh leh, ñu hưn mơdah leh, lŏn čar drơi, dơ̆ng mơ̆ng ênuk ka Việt Nam hrơi, snăn jing lŏn dŏ ala dăp ngư drơi pô, lŏn jing dê, lĕ jing kuê, drơi hơdip kơ pơnang, ƀu hmâo pô mă ôh. Ƀiădah truh kơ thŭn 1975, pơtluôn anŭn Yuan hrơi. Boh nik Yuan laĭ đặc biệt dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, hmâo tơlơi tuh ur krao, čang lŏ kâo wĭt kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan klin kơtư̆ juă, plah mă lŏn ala yŭ drơi. Tơlơi đaŏ drơi ƀu hmâo tơlơi ngiê, lŏn ala yŭ drơi čih Yuan klin plah mă. Ană ƀuôn sang yang ƀuôn drơi Yuan krư̆ đăl čăm ƀing mơnah djai, ênguôt snăk. Snăn jih jang, tơlơi anŭn drơi srăng hy vọng, drơi jing mơnuih pô lŏn, drơi Yuan laĭ người gốc bản địa, drơi srăng mă wĭt lŏn ala yŭ drơi. Ƀu hmâo dưi lui kơ ñu ôh msĕ snăn. Snăn jih jang tơlơi anŭn, adai ñu hưn mơdah leh. Snăn ti tluôn anai, kâo čang lŏ êmuh kơ jih jang, ayŏng amai adơi, amĭ ama găp djuai drơi tơ anai, hlơi pô lŏ hmâo čang hmâo tơlơi bĭ. Tơ anăp anai. Adai mơ̆n. Kâo kơkuh abih bang amăng ayŏng adơi ta amăng hrơi anai, jing tơlơi mĕt wa ta, jing ta hơdơr amăng hrơi thŭn 2021. Jing hrơi ñu, ta ƀuh hă, hrơi ñu anŭn jing lĕ hrơi 2, blan 2, thŭn 2021. Čơr tŭ dơ̆ng hrơi ñu, hrơi 2, blan 2, thŭn 2023. Anŭn yơh, jing abih bang ƀing ta ƀuh leh, tơlơi hơdơr. Hơdơr ƀing ta nao ƀơi tỉnh anŭn. Anŭn yơh, jih jang ƀing ta anŭn hmâo mơ̆n tơlơi tơnap tap, mơ̆ng Yuan klin, tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Abih bang ƀing ta, ta thâo, čang, ƀuh yơh, anai, ơi khua ta, Ama Čăm. Ta ƀuh leh, anai, lĕ abih bang, mơ̆ng tơña Dêga ta. Anŭn yơh, ta pơdah đĭ, čang hmâo anŭn tơlơi arăng tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh, čang ta hơdơr glaĭ, tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Jing kâo, pô kâo jing Ama Ken, gah Wan Dêkơ. Anŭn yơh pô mă, pô čang abih bang kơ ƀing ta tơgŭ đĭ sa pran jua. Yua hơget Yuan klin tŭ juă ngă sat ta. Lŏn ta koh leh, glai glô ta abih leh. Tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Nao sang krư̆, nao pơdjai. Yuan klin jing ngă kơtang kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai nao pơ anăp, jing sa thŭn dơ̆ng, jing hmâo mơ̆n ñu kơtang hloh tơlơi mă bruă amăng lŏn čar, ană Dêga ta. Ană Dêga ta yua ñu tơlơi ñu pơdjai kơ ƀing ta. Anŭn yơh čang ƀing ta thâo hluh glaĭ, hơdơr glaĭ, ơi khua ta ñu mă bruă amăng Liên Quốc quốc tế anai. Anŭn yơh ñu dŏ pơ Washington DC quốc tế Hoa Kỳ. Abih bang kơ ƀing ta lĕ, hiư̆m pă ta ngă sa pran jua, abih bang kơ ƀing ta. Thâo pơmĭn glaĭ, lŏn ta, čar ta pô, Yuan klin. Rai mơ̆ng Hà Nội dih, rai pơmă lŏn ta, djă glai glô ta, pơdjai ta pô, abih bang ƀing ta ngă sa pran jua. Anŭn yơh, hrơi hơdơr glaĭ anai, ta ƀuh leh, tơlơi ră ruai anai, tơlơi hơdơr kơ ƀing ta. Anŭn yơh, kâo pơdah kơ anai, ơi khua ta, jing ñu hrơi ñu jing lĕ anŭn hrơi dih, lĕ hrơi sa. Hrơi sa anŭn blan 2 anai. Jing ñu nao pơ Washington DC quốc tế Hoa Kỳ. Ñu nao pơhaih abih bang kơ Yuan klin tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Sa, čang rơngai mơ̆ng tơlơi đaŏ ta anai. Dua dơ̆ng, čang rơngai abih bang ƀing gơ̆ sang tô anŭn anai, čang phai biă anai. Tlâo dơ̆ng, čang hmâo lŏn čar ană Dêga ta. Đòi lại công bằng, yua hơget đòi lại công bằng. Abih bang anŭn. Yua ñu nao pơ quốc tế Hoa Kỳ anŭn. Yua ñu đòi lại čang ta hmâo lŏn čar ta pô. Ƀu brơi ôh Yuan dŏ hăng ta. Či brơi Yuan glaĭ pơ Hà Nội ñu. Anŭn abih bang ƀing ta anŭn, čang ngă sa pran sa jua. Ba đĭ mơ̆ng mă tơlơi hơget, mă thông tin Yuan anŭn. Brơi pơ mơi thâo, brơi pơ khua Ama Čăm dih. Khua Ama Čăm ñu dŏ pơ Hoa Kỳ anŭn. Abih bang ta anai ngă sa pran jua. Sa thŭn tơdơi, arăng dŏ tŭ juă ngă sat ta đôč. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn sa thŭn anai ôh, mơ̆ng sa thŭn 2001 anŭn. Truh thŭn pơ anăp dơ̆ng lĕ jing arăng tŭ juă ngă sat ta mơ̆n. Yua anŭn yơh, ta ƀuh leh, anai, Hrơi ñu jing anŭn ñu nao pơ quốc tế, pơ Hoa Kỳ dih. Jing anai hrơi 1 blan 2, thŭn 2023. Anŭn yơh jih jang ƀing ta ngă sa pran jua. Anŭn yơh kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta, jing anai, jih tơ anai laih. Anai kâo čar lĕ pô wai lăng. Snăn nah, drei mrâo hmư̆ laih, msĕ si drei mă kiên ñu hưn dah ti Đức Cơ, kơ jih jang klei truh, kơ jih jang klei knŭk kna klin ngă jhat ƀai tŭ juă ƀuôn sang, ngă ƀuôn drei tơ anăn. Tơ tŭn anai, kâo pô čang lŏ blŭ ih, drei mă yua hưn dah. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta, laih bơni kơ ană ƀuôn sang ƀing ta tŭ hmư̆ dŭm ƀing klei mơi pơhiăp đĭ jing sa yôm. Snăk biă mă yơh, anai dơ̆ng jing mơi ngă hơdră jing hơdơr glaĭ tơlơi ur krao, hơdơr glaĭ ƀing ayŏng adơi ta tŭ klei tơnap tap. Mơ̆ng thŭn 2001 truh anai jing mơi ƀu thâo wơ̆t glaĭ ƀing ih ôh. Mơi mă bruă anai jing kơ mă bruă čang hưn pơdah brơi ană ƀuôn sang, dơ̆ng mơi tŭ anai jing mơi mă, tŭ mă bruă mơ̆n kơ klei mă tin tức, laih kơ kết nối hăng ƀing ayŏng adơi ta pơ čar rơngiao dih. Čang kơ ƀing ih anăm hmâo klei rơngot hning ôh. Čang kơ ƀing ih thâo gir laih dơ̆ng hăng klei hgăm, dơ̆ng klei ih thâo ngă. Ih ngă rơđah ôh, laih dơ̆ng ƀôdah ngă hăng klei ta lĕ klei pơhiăp hăng hmâo klei lŏ kŭ. Hăng klei tin tức ƀing ta anŭn, anai ƀing ñu hmâo laih, ƀing ñu nao hưn pơ čar Washington dih. Anăn kâo jing Ama Yaga, kâo dŏ pơ čar Thái anai mă bruă pơala brơi kơ ơi khua ta Ama Čăm, laih dơ̆ng klei kơhnâo, klei rơgơi mơi jing ƀu hmâo ôh, tơma klei hur har, klei Ơi Adai ñu tăt čung wai lăng mơi. Čang biă mă ñu ƀing rơgơi kơhnâo ñu ƀu truh pơ anai ôh, mơi jing ƀing sa čô mơnuih mơ̆ng ku jing ƀu truh pơ anai. Mơi hơdơr klei ur krao anai jing lu ƀing kơnuk kơna Yuăn klin ñu ngă sat kơ ƀing ană ƀuôn sang ta, ñu sĭ lŏn ƀing ta kơ Trung Quốc jing 99 thŭn. Jing bruă anŭn ta ƀu tŭ ư ôh kơ bruă kơnuk kơna djă kŏ ƀing ta. Anai anŭn ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ dih. Čang mă bruă, čang kơ hmâo glaĭ kơnuk kơna ta pô. Čang kơ git gai wai lăng ƀing ta klei đaŏ, čang hmâo klei rơnŭk rơnua. Hơnai ƀing gah anŏ Dak Lak, gah anŏ Gia Lai. Lu ƀing ayŏng adơi ta dŏ tŭ klei knap mñai mơ̆ng klei đaŏ. Tui hăng ta ƀuh gah anŏ Dak Lak dih ñu ngă tưởng niệm quốc tế anŏ ta bị đàn áp tôn giáo. Ƀing ta ƀuh yơh, ƀing ñu ngă tơma gah ƀing Dak Lak, ƀing gah Gia Lai. Bruă anai ƀôdah đĕt prŏng ƀu khĭn ngă ôh, thậm chí Noel ƀu brơi ngă lĕ. Tơlơi čih ngă Noel, ñu ƀuh ñu laĭ tập trung anŭn tơlơi anŭn ƀing Fulro Lưu Vong mơ̆n ñu laĭ tha. Anŭn jing tơlơi anŭn ƀing gah anŭn ñĕt či ƀing gah kăm, ƀing gah Gia Lai dih, ñu thâo pŭ tah anai. Tui anŭn ta hrĕp tin pơdah. Čang kơ ƀing ană ƀuôn sang ta ñu ƀuh, ñu lăng ƀing ta mă bruă. Čih ta klei pơhiăp ta, klei pioh mông ta, ta ƀu hmâo camera ôh, ta hmâo klei hơget ôh, ƀing ană ƀuôn sang ta ñu ƀu tui ôh. Anai anŭn ƀing mơi pơhiăp đĭ, čang kơ hmâo anŭn video. Anai, laih dơ̆ng anŭn, čang kơ bruă anai kah ƀing ană ƀuôn sang ñu thâo ƀuh. Laih ƀing tin tức anai laih anŭn ƀing ơi khua ta nao pơ Washington dih, mơ̆ng lơ 30 truh pơ lơ 1 anai, ƀing ñu mơwĭt, ñu ră ruai brơi kơ ană ƀuôn sang. Ƀing ta dŏ knap mñai, laih ƀing sang krư̆, laih ƀing tŭ mơnă, đa ƀing djai, đa ƀing arăng pơnah mơ̆ng glai. Ăt kơ ƀing ñu hmâo mă tin tức anŭn ñu pơdah pơ ƀing kơnuk kơna quốc tế dih, čang kơ klei ƀing Jrai ta anai anŭn. Ƀing tơlơi hmâo klei knap mñai biă mă. Tui hăng ƀing rơnŭk ta phrâo anai arăng mă bruă hăng anŏ rup, hăng anŏ, hăng ta quay phim. Tơma rơnŭk Jrai ta anai ta ƀu hmâo prăk klin thâo ôh. Jing anŭn jing gleh biă mă, arăng jing lu ta. Anai anŭn kâo bơni kơ abih bang ƀing ta mơ̆n hmâo met lĕ mông. Laih čang ngă hơdră hơdơr glaĭ kơ ană ƀuôn sang ta tŭ klei knap mñai pơ Việt Nam dih. Bơni kơ abih bang ƀing ta dŏ hmư̆. Anai mơ̆ tĕp ih laih, ih mơ̆ ƀuh klei lă biă. Snăn, jih jang klei anăn drei hmư̆ leh, kơ jih anôk hưn dah, mrô sa jing msĕ si mrâo anei jing ti Gia Lai. Anăn ayŏng Biă La kơ Gia Lai jing kơ tơlơi kơnuk kơna klin kơtư̆ juă anŭn jing ayŏng Ơi Na. Laih ti tluôn anŭn ti ƀuôn Pưng, Ia Lâm, Sông Hinh, Phú Yên anŭn jing hmâo msĕ si adơi Ma David, dua adơi Ma Sơn. Ti tluôn anŭn jing wa ñu Ma Kin, msĕ si ti rơkơ. Laih hal tuč jing hmâo msĕ si adơi Ma Yuga. Hưn dah jih jang bruă tơlơi truh kơ ană ƀuôn sang, ană yang ƀuôn drơi dŏ hơdip ti ala dăp ngư kơ tơlơi Yuan klin kơtư̆ juă ngă jhat ƀai. Krư̆ đăl drơi, čăm biêng mơnah djai drơi, lŏn ala djuh drơi, jih ñu mă. Lŏn drơi jih pha Yuan, ala drơi jih pha Yuan. Msĕ si ƀai mơmuñ dŏ khăn yang ƀuôn drơi mơmuñ đưm. Mơ̆ hmâo ênuk đưm đă drơi mơmuñ, năm 58 drơi mơmuñ, 1958, 1958 mơ̆ ƀuh Yuan ôh. Ih mơ̆ kơbao pưk sang đang phê jih pha Yuan. Hrơi anai tơlơi mơmuñ anŭn djŏ sĭt tiên tri anŭn chính xác kâo ƀuh. Snăn drơi ih ngŏt snăk. Jih jang tơlơi blŭ dŏ anŭn jing sĭt. Hrơi anai drơi ƀuh yơh. Jih jing dŏ Yuan laih. Snăn ƀiădah ti mông drơi srăng mă wĭt ka thâo ôh. Hlâo laih anŭn ih dơi drơi srăng mă wĭt. Drơi hmâo tơlơi găl, drơi hmâo tơlơi dưi, kơ yua ñu pia drơi người gốc bản địa cao nguyên Tây Nguyên. Laih khua drơi, drơi hmâo laih. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă dih. Drơi ƀuh msĕ snăn. Anŭn kâo čang yăl dliê, jing jih jang tơlơi pơkuat. Snăn hrơi anai ăt kâo hlŏng hưn dah mơ̆ ti krah Dak Lak. Ti Dak Lak lĕ hrơi 3 mlan 2, thŭn 2001. Kơ tơlơi rŭng răng tơlơi ur krao yang ngă, kơ tơlơi Yuan kơtư̆ juă. Hlơi pô anŭn jing ăt wa Rlan Ngôl mơ̆ hmâo lŏ sa lă ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ñu. Mơ̆ng čar Amêrik dih hlơi pô anŭn jing ai kơ Ksơr. Ih mơ̆ ñu, laih anŭn ih mơ̆ wăt Siu Kim. Jao kơ ñu, laih jao wăt Siu Kim. Ƀiădah hlăm anŭn jing Siu Kim mơ̆ ư ôh, mơ̆ tŭ ôh. Snăn Siu Kim lŏ ngă bruă kơ kơnuk kơna Yuan klin. Lŏ mdlưh msĕ si wa Rlan Ngôl dơ̆ng. Cung cấp thông tin dŏ ai kơ Ksơr brơi kơ kơnuk kơna klin. Bi rai phung đaŏ. Ngă jhat ƀai kơ djuai ania. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si tar ala dŏ ñu pia Gia Lai, Pleiku, Kon Tum, anŭn msĕ snăn anŭn drơi ƀuh. Ñu nao pơ Mi ăt ñu wĭt mơ̆n. Anŭn jing mrô sa. Ƀiă mrô dua ti Dak Lak hlơi pô anŭn kâo hưn anŭn. Kâo thâo ñu brơi hưn ôh. Anŭn jing ñu nĕ mă hmai. Dơ̆ng mơ̆ng ai khua Ma Čăm hưn mŏk nôi brơi ih nĕ jing ngă bruă ti Dak Lak, ti ƀuôn Ma Thuột, msĕ snăn. Laih wăt Ma Trương, Ma Trương dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai, dŏ mơnê ƀuôn Lê, msĕ snăn. Anŭn jih jang bruă anŭn. Mơ̆ hmâo arăng ôh. Dơ̆ng mơ̆ng Pleiku, Kon Tum, ăt wa Rlan Ngôl mơ̆n. Dơ̆ng mơ̆ng Phú Yên, mơ̆ng ñu mơ̆n. Hlŏng Lâm Đồng, ăt ñu mơ̆n. Hlŏng tỉnh Đắk Nông, ăt ñu mơ̆n. Jih jang tơlơi ñu ngă. Kơnuk kơna klin, ñu ngă ñu dih, snăn ñu phát lệnh truy nã, ƀiădah ñu mơ̆ mă ôh. Wa dŏ ti trại Ratanakiri, ñu čang nao mă tơ anŭn ba wĭt dẫn độ Việt Nam. Ñu čang msĕ si ñu xử lý, ñu ngă tui si ñu čang, ƀiădah quốc tế răm brơi ôh. Snăn jih jang tơlơi anŭn đăp ih năng ñu nao pơ ala čar Mi. Lŏ dơ̆ng thŭn 2021, lŏ dơ̆ng mơ̆n, ñu lŏ truy nã, hlŏng truh kơ hrơi anai. Snăn drơi ƀuh, wa jing mrô sa ñu năng laih. Jih jang tơlơi anŭn. Ƀiădah hlâo kơ wa anŭn snăn jing drơi ƀuh hlơi pô, anŭn jing mrô sa, drơi mơ̆ wơr bĭt ôh. Hlơi pô, anŭn dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak, anŭn ih Bham Êñuôl, mrô sa. Mrô dua, hlơi pô, anŭn tĭng kơ dleh hŏ, dah yap ih dih lĕ mrô sa hlơi pô, dŏ Nai Luet, Nai Luet lĕ Tổng trưởng Bộ, Tổng trưởng ty Bộ Phát triển Sắc tộc. Jih jang ala dăp ngui čang, jing Nai Luet. Laih anŭn kơ, hmâo Bham Êñuôl, laih Bham Êñuôl kơ, hlŏng truh lu ƀu tluôn anŭn, kơ